Takornariat umiarsuarnut ilaasut ukioqqortunerusarmata peqqinnissaqarfik maanna artorsareertoq suli tatisimaneqarnerulerpoq, allaat peqqinnissaqarfimmi immikkut iliuuseqartoqartariaqalerluni. Den bemanding, der er de steder, Sulisoqarneq eqqarsaatigalugu ingammik Nuup Papataani. Inuppassuit ataatsikkut takkunnissaannut piareersimanngillat. Marlunngornermi aggustip 29-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut tikittut aatsaat taama amerlatigaat. Takornariallu umiarsuarnut ilaasut ukioqqortunerusarmata peqqinnissaqarfik maanna artorsareertoq suli tatisimaneqarnerulerpoq. Allaat peqqinnissaqarfimmi immikkut iliuuseqartoqartariaqalerluni. Nunatsinnut umiarsuarmik takornariat tikittut imaaginnavipput. Det er dejligt at se, der er interesse for Grønland. Kalaallit Nunaat angalaffissatut soqutigineqarnera nuannerpoq, ukiorpassuarni tamanna anguniagaareermat. Naak takornariat ilaannut nuannaarutaagaluartut allat artukkerneqarput. Umiarsuarnummi ilaallutik takornariat ukioqqortunerusut nakorsat maluginiarsimavaat. Naak umiarsuarni takornariartaatini nakorsaqartaraluartut, taakku peqqinnissaqarfimmi sulisunut ilungersoreersunut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisarput. Når man samler mennesker i den alder, Innuttaasut taama ukiullakkatersuusimasut nappaateqareersuukkajupput. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsiuartut. Ingerlaarnermilittaaq ajoquteqalersinnaasarput. Takornariallu umiarsuarnit tikittartut aatsaat taama ukioq manna amerlatigaat. Umiarsuit nunatsinnut siorna 376-eriarlutik tulassimapput. Ukioq mannalu 626 tulannissaat pilersaarutaavoq. Taamalu amerlatigisut peqqinnissaqarfimmi sulisoqarniarnikkut ajornartorsioreersumut artukkiisarput. Den bemanding, der er de steder, Sulisoqarneq eqqarsaatigalugu ingammik Nuup Papataani. Inuppassuit ataatsikkut takkunnissaannut piareersimanngillat. Taakkuinnaanngillalli tikeraammi ilaat tuluttut pikkorippallaarneq ajorput. Som giver os udfordringer i at kunne Itinerusumik oqaloqatigiissinnaanissatsinnik ajornartorsiortitsilersarput. Piffissamillu sivisunerusumik atuisaqalersilluta. Aamma tamassuma kukkusoqarnissaa annertusisarpaa. Takornariat umiarsuarneersut nunatsinniinnerminni nakorsiartariaqalersut qasserpiaaneri peqqinnissaqarfimmit kisitsisaatigineqanngillat. Taamaakkaluartoq nunani allani najugallit aasaq manna nakorsiarsimasut ukiup aallartinneranit amerlanerupput. Peqqinnissaqarfimmiit kisitsisimmi takutippaat nunatsinni nakorsiartut 2,1 procentii nunani allani najugaqartuusut. Ukioq 1,2 procentiusut. Peqqinnissaqarfiup qullersaasa ulapinneruleramik immikkut iliuuseqartariaqalerlutik oqaluttuaraat. Sulisussarsiorpummi. Vi har valgt at styrke Sillimmasiisarfiit attaveqarfiginerulertussaagatsigit allaffeqarfipput nukittorsassallugu aalajangernikuuvugut. Immikkullu samminnittussamik sulisoqalernissarput iluassaqaaq, tamakkuinnarnimmi suliaqartussamik atorfinitsitsiniarpugut. Takornariarpassuillu nakorsat ulapputimik saniatigut ulapputigileraamikkit kissaateqarput. Umiarsuimmi nunatsinni sumut tulattalissanersut, sumilu tulattassannginnersut pilersaarusiorluarneqassasoq siunnersuutigaat. At man er meget skarp på, hvad er det for nogle Erseqqissumik paasissutissiissutigineqartalertariaqarpoq. Takornarianut tikilersunut napparsimaveqarfimmi suut neqeroorutigineqarsinnaanersut, suullu neqeroorutigineqarsinnaannginnersut. Taamaalilluni nakorsat oqarsinnaalissapput suut neqeroorutigisinnaanерlugit imaluunniit naamik. Allaffissornermi annertusaanerup saniatigut nakorsat aalakkaasumik Nuummi atorfillit umiarsuarnut takornariartaatinut immikkut attaveqaataallutik sulisalerneranik peqqinnissaqarfimmiit aaqqiissuteqarput. Umiarsuarnut takornariartaatinut ilaasut akileraarutaat Naalakkersuisunit aappaagumiit atuutilerseqqinniarneqarpoq. Tamanna Avannaata Kommuniani borgmesterip aallarniutitut isigalugu nuannaarutigaa, akileraarulli qaffasinnerutikkusukkaluarlugu. Umiarsuit takornariartaatit soorlu illoqarfimmut tulakkaangata kommunip ilaasumut ataatsimut 50 koruunit tungaanut akileraaruteqartitsinissamut inatsisitigut periarfissaqalernissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Inatsisip aappaagu januaarip aallaqqaataani atuutilernissaa pilersaarutaavoq. Kommunit sumiiffiit sorliit avatangiisinut aserfallatsaaliuinermullu akitsuummik nutaamik akiliiffiusassanersut namminneq toqqassavaat nalunaarutigalugillu. Tamannalu Avannaata Kommuniani borgmesterip ima qisuariarfigaa. Nuannaarutigaara aamma aallarniutitut isigivara. Aningaasartuuteqangaatsiartaratta takornariartaassuit tikikkaangata aqqusinertigut allatigullu pisariaqartinneqartut eqqarsaatigalugit. Avannaatali Kommuniani borgmesterip ilaasumut ataatsimut akileraarut minnerpaamik 150 koruunimut tagginneqarnissaa kissaatigigaluarpaa. Uanga minnerpaamik 150 koruuni siunnerfigisutut isiginikuugaluarpara. Taakkua aningaasat allaffissornermut atugassatsinnut, pitsanngorsaanermullu atugassatsinnut, taakkua aallarniutitut isigisinnaagakkit. Aningaasallu sumiiffinni umiarsuit takornariartaatit tulaffigisaanni atorneqarnissaat borgmesterimit kissaatigineqarpoq. Siornatigut oqariartuutigereernikuuara aamma taanna aalajangiusimavara talittarfinnut tagikkaangamik soorlu Ilulissanut, taava Ilulissanut taakku aningaasat nakkassapput. Ilimanamut talikkunik aamma Ilimanamut aningaasat taakku nakkassapput. Imaluunniit Uummannamut talikkunik aamma Uummannamut aningaasat taakku nakkassapput. Taakkua tamarmik tikinneqartartut, tamarmik pisariaqartitsipput pitsaanerusunik atugassaqartitsinissaminnut aningaasanik pisariaqartitsillutik. Taanna suli aalajangiusimavara, aqqutissatullu aamma taanna tikkuarusullugu. Umiarsuarnut takornariartaatinut ilaasut akileraarutaannut tunngatillugu inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisut Inatsisartunut nassiunnikuuaat, Inatsisartunullu maanna suliassanngortillugu. Immiaaqqat imeruersaatillu allat puukui utertinneqartarnissaannut piumasaqaatit nutaat ukiortaamiit atuutilertussaapput. Puiaasammi utertinneqarsinnaasut pillugit nalunaarut nutaaq januaarip aallaqqaataani atuutilertussaavoq. Sinaakkutissalli Naalakkersuisunit suli inissinneqanngimmata Brugsenimi Pisiffillu tuavisaaripput. Uku sungiusimasagut siunissami ungasinngitsumi takussaajunnaarlutik nunanit allanit tikisitanik taarserneqarnissaat. Ippinnertoqartippallaanngilara. Immaqa naluarama akikinnerulissanersoq nunanit allaninngaanneerput. Isima pitsaasuuvoq soorlu allanut tamakkuninnga atuisarluni utertitsinnaalernissaa aamma isima torraarpoq. Flaske anginerumaat, takussaalertussaapput maani. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit sinaakkutissat Naalakkersuisunit suli aalajangiiffigineqarnikuunngimmata Pisiffik Brugsenilu ernumassuteqarput. Massakkut atuutilernissaanut qaammatit sisamaannanngorput. Paasitissallu aamma annikitsuararsuit pigivagut massakkut Brugsenimi Pisiffimmilu. Taakkua najoqqutaralugit iluamik ingerlatsinitsinni massakkut atuutilersinnaasunik periarfissaqanngilagut. Puiaasat utertinneqartalernissaannut periusissiaq qanoq ittoq atorniarneqarnersoq suli aamma aalajangiiffigineqarnikuunngimmat pisiniarfiutilinnut ilungersunartorsiortitsivoq. Kissaatiginartorujussuuvoq ilaatigut inatsisinik tunngavissanik sukkanerpaamik tunniussinissaat. Qaammatit sisamaannanngorput inatsisip atuutilerneqarnissaanut kisiannili tunngavissaqarata. Naalakkersuisummi sinaakkusiaat aallaavigalugit puiaasanik allanillu utertitsisarnermut suleriaaseq nutaaq aaqqissuuteqqinneqartussaavoq atuutilersinneqarlunilu. Taava utertitsinermut tunngasut uku maskiinat aningaasalersornissaannut naluarput suli qanoq isikkoqassanersoq, taamaammallu aamma aalajangiisinnaanata massakkut. Nalornissutigineqartut apeqquterpassuarnik pilersitsisut Randi Vestergaard Evaldsenip nassuiaatigaa. Utertitsisoqalerpat qanoruna utertitseriaaseq ittuusussaq, kiap aquttussaavaa, qanoq aqunneqartussaava, sumut kaassorneqartussaappat. Piffissarlu ingerlammat piareersarnissamut piffissaq unammillernarsivoq. Systemit nutaaliornissaanut piffissaq annertujaartoq atortaratsigu. Taamaammat qaammatit sisamaannanngorput massakkut piffissaq annikitsuararsuuvoq, taannalu unammillernartorujussuartut isigivarput massakkut. Imeruersaatit tikisinneqartartut 0,25 literinik annertunerusut puui akitsuutaat ullumikkut 3 koruunit 50 øreqarput. Januaarip aallaqqaataa nallertinnagu akitsuutinut tunngatillugu aaqqiisoqanngippat akitsuutit innuttaasunit akilerneqartalersinnaasut Pisiffik Brugsenilu oqariartuutigaat. Nuup Imerminngaanniit pisartakkagut illersugaagamik. Taava eqqussuunneqartartut afgiftilersorneqarnikuupput, tassa akileraarutitsigut pisiassat ataasiakkaarlugit akilersortarpagut. Taannalu aaqqiivigineqanngippat inatsisitigut, taava imaappoq siunissami eqqussuunneqartut sodavandit immiaaqqallu aamma akileraarutitsigut akiliisalertussaavugut emballageafgiftikkut. Taamaattoqassappallu akiliisussat tassaapput illit uangalu. Soorunami aappaatigeqarpoq taannartaa. Pisiarisassavigit akisugaluarpatalu? Imannak. Ilakakkaakka. Tassami pinngitsoornata akisunerussarput avataani suliarineqarluni. Taava pinngitsoornani taamaattoqassaaq. Akisunerulaassapput. Ernumagisinnaaviuk? Ernumagivara. Tassa allatut ajornaqaaq, imeq imertariaqarpara. Sinaakkutissat piaartumik aaqqiivigineqanngippata imeruersaatit immiaaqqat allallu nunanit allanit tikisinnissaat kinguaattooratarsinnaasut Kalaallit Nunaanni Brugsenimi neqeroorusianik nioqqutissaateqarnermullu pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Я видел, что вы волновались. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin sakkutuut akilersittartut Wagner Gruppit siuttuat Jevgenij Prigozhin ilisaalerpat peqataassanngilaat. Præsidentip oqaaseqartartua ullumi taama ilisimatitsivoq. Присутствие президента не предусматривается. Præsidentip peqataanissaa pilersaarutaanngilaq, ilisinissamut tunngatillugu paasissutissaateqanngilagut, tamannami ilaqutaasut ikinngutaasullu aalajangigassaraat. Prigozhin Putinimut illuatungiliulluni sakkutuunilu pikitsitsiniarlutik Moskvamut qaammatit marluk matuma siorna ingerlaarnikuummata Putin akiniaalluni Prigozhinip timmisartoq ilaaffigisaa sapaatip akunnerata matuma siorna nakkartoq ajutuumeersimassagaa isumaliutigineqalerpoq. Taamali oqalunneq salluliornerunerarlugu præsidentip illorsuanit najunaarutigineqarnikuuvoq. A los más de 400 pobladores que residen en esa zona. Kiattup anorersua Italia Cubap kippasissortaanut aqqusaarnermini qarsutsinermik nassataqarpoq. Ilaqutariit 600 anorersuarmit ulorianartorsiortinneqarataannaasut qimagussorneqareermata ajutoortoqarneranik najunaartoqarsimanngitsoq oqartussat najunaaruteqarput. Italia USA-mi Floridamut aqagu pingasunngornerup ullaavani anngutissammat upalungaarsimasut ajutooratarsinnaanerit aseruatiterisinnaanerillu minnerpaaffissaaniitsinniarlugit aamma ulappupput. Italia Floridamut anngunnermini sekundimut 67 meterisut sukkassuseqassasoq ilimasaarutigineqarpoq. Timmissat ukua siggui qalipaatigissaaqisut USA-p kippasissortaani Mainemi qeqertaniittut aarlerinartorsiortussatut najulerneqarsimagaluarlutik maani isumannanngillat. Qilanngammi maani imaq kissarnerulermat aalisakkat nerisartagaat tammakaassasut taamaalillunilu nungutaanissamut ulorianartorsiulissasut ilisimatusartut siulittuutiginikuugaluarpaat. Aalisagarli putooruttoq maani imaq tamiiginnarpoq qilanngallu amerliartuinnarnissaanut qulakkeerinnilluni. Qilanngat qeqertaniittut ukiut marluk matuma siorna piaqqiortut sisamararterutaannaat piaqqaminnik nerisassaqartitsisinnaammata nungukkiartulernissaat aarleqqutigineqaleraluarpoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Aallaasinik atuinikkut ajunaarnerit siunissami ikileqqullugit Inatsisartut oqaluttuarisaanermi aatsaat taama isumaqatigiitsigalutik sakkut pillugit inatsit sukatissallugu maanna neriorsuipput. Aallaasinummi inatsit Inatsisartuni siornatigut oqaluuserineqarnerani qoorortuut aallaasillu allat sakkunut sikaavimmi maannamut toqqorneqartarnissaat imaluunniit minnerpaamik eqittaataanut paarnaarsaateqarnissaa piumasaqaataassanersoq inikkanik oqallisigineqarsimavoq. KNR-ip aallaasit pillugit inatsit kingullermik, tassa decembarimi allaaserimmagu, Atassut sukaterinissamut akunnattuugasoq tatuaavoq. Atassummiilli isumaq ullumi allaaneruvoq, sakkut pillugit inatsisip sukaterneqarnissaanut isumaqataammata. Sakkut eqittaataanut paarnaarsaateqartinnissaat piviusorsiorneruvoq. Sakkunut sikaaviit aaqqiissutissatsialaasorinngilarput, Qoorutuut umiatsiamiitinneqassappata paarnaaqqasumiitinneqarnissaannik aamma piumasaqaateqartariaqarpoq, Aqqalu Jeremiassen oqarpoq. Nuummut nioqqutissat tikittarnerat nalinginnaasunngoqqippoq. Sinerissalli sinnerani innuttaasut assartuutip kinguaattoornera suli malugissavaat. Sineriammimi najugaqaruit taava ulluinnarni pisiarisartakkavit poortukkat allallu tikinnissaat ulluni marlunnik pingasuniluunniit kinguaattuussapput. Nioqqutissanut tamanut tamanna atuuppoq. Suummi tamarmik Nuuk aqqutigalugu ingerlateqqinneqartaramik, Royal Arctic Linemi tuniniaanermut pisortaq Niels Clemmensen oqarpoq. Tukuma Arcticap kinguaattoorneranut teknikkikkut ajornartoornera pissutaavoq. Taamaasilluni assartuut qaammammi uani ullunik 14-inik kinguaattooqqalluni Nuummut aatsaat aggustip 25-ani tikippoq. Royal Arctic Linelli utaqqiisaasumik aaqqiissuteqarneratigut umiarsuaq alla atorlugu nioqqutissat nutaat aggustip 20-ani illoqarfiit pingaarnersaannut tikisinneqarput. Tamannali umiarsuaateqarfiup containeriisa ingerlaartinneqartut nikingassuteqalernerannik kinguneqartitsivoq. Utaqqiisaasumik aaqqiissutitut umiarsuaq assartuutitut atorneqartoq Tukuma Arcticatut usisinnaatiginngilaq. Royal Arctic Linep naatsorsuutigaa sinerissami angallannerup ullunik marlunnik pingasuniluunniit septembarimi sapaatip akunnerisa aappaata tungaanut kinguaattoorfiunissaa. Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqaqqittaalernera ullumikkut aallarteqqittussanngorpoq. Maria Kuitse Christensen saqqummiisoralugu ilaatigut kulturikkut nersornaasiisimaneq, aavartarneq Narsarsuarmilu festivalersimaneq unnuk manna sammineqassapput. Silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareeriarpat unnukillisaata taakku isiginnaarsinnaavatit, unnussiorluarisi.